Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukru ala ni'matillah. Wala hawla wala quwwata illa billah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya wa la rasula ba'dah. Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala Allah ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Amma yatasaalun 'anil naba'il 'adzim alladzi hum fihi mukhtalifun. Shadaqallahul 'adzim. Amma ba'd. Ingkang sepindah dumateng para rawuh, para sepuh, bini sepuh, haji sepuh, sedaya kasepuhan ingkang tansah kula hormati, lan dumateng para kaneman ingkang sakmenika sampun berusia 60-an, iki kaneman berusia 60-an. Kula sebat kemawon, awit ngaos menika kala wau dipun sebat dening Pak Arif, nggih. Ngaos menika sithik akeh niku sami kemawon. Padha wae sepi yo ngaji ora rame yo ngaji. Mila saking menika sing rumaos sak menika sampun 60 ke atas nggih tetep merasa harus masih muda. Semangat nggih, Bapak, Ibu-ibu. Semangat nggih. Alhamdulillah. Ingkang salajengipun monggo sareng-sareng kita nunjukaken rasa syukur wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Dene-dene kita wonten ing dinten menika tasih dipun paringi nikmat inggih menika arupi kesarasan bagas waras boten wonten rubeda tasih dipun paringi gesang dening Allah Subhanahu wa taala. Kula pindah malih monggo sareng-sareng kita semangat nggih. Alhamdulillah. Ternyata dalam rangka menggerakkan dakwah menika, Ibu Bapak, nggih, dalam rangka menggerakkan dakwah itu dibutuhkan semangat yang luar biasa. Abdullah bin Umi Maktum, pirsa sinten menika? Seorang sahabat Abdullah bin Umi Maktum menika boten saged presa utawi utuh. Menika nate nyuwun dispensasi dhateng Rasulullah. Rasulullah, piye Abdullah? Niki saumpamiya kula menika nyuwun dispensasi, kula tak boten nderek salat jamaah teng masjid pundi. Lah piye to napa? Lah kula niku kepetan, kula neken bareng-bareng mlampah kalian sing pun napa niku sing tasih presa niku pun boten menang, kula niku cetha kalahe. Kula merambat gitu. Nggih merembet ngoten mawon nggih. Niku aja balapan mungkin kula ketinggalan jamaah. Oh, ayo serampok. Niku jagon Rasulullah. Nanging badhe jengkar menika badhe miyos nika Abdullah bin Umi Maktum dipun tamati malih dening Rasulullah dipun danu. Abdullah, kusik. Terus pundi? Kowe sing krungu adzan apa ora? Nggih mireng cetha. Nah niki. Nggih, kula tesih cetha menika. Arek ngono tetep wajib kowe mara nekani salat jamaah. Mila saking menika Rasulullah ngandika wonten ing hadis sanes. Seandainya orang itu tahu fadilahnya shaf yang terdepan, seandainya orang itu tahu bagaimana fadilahnya sholat isya jamaah di masjid dan sholat subuh berjamaah di masjid, pastilah mereka akan mendatangi jamaah itu walaupun harus dengan merangkak utawi ngesot walau habwan. Terus pundi menika? Maknanya apa?
Ternyata kita yang sudah berusia 60 ke atas, 70 atau yang baru 50 atau 40 seperti saya, 40 lebih ya belum belum ada 50, tetap harus merasa muda, usianya bagaikan 20 tahunan. Nah, gitu. Aduh, oke. Lagi kancane dhewe kok ya 6 swidak, sing paling nom piro? 50 wis muncul. Anek ngono ya tetep dhewe kudu rumangsa isih rumangsa selawe. Kersanipun apa? Tetaplah kita semangat. Anggenipun berjuang kedah semangat. Semangat nggih dinten menika nggih. Alhamdulillah. Kali ini kita akan membicarakan mengenai Islam yang kafah. Nggih. Islam yang kafah menika apa? Sempurna, ijmali. Ijmali itu apa? Meliputi semuanya dan sempurna, itu kafah. Nah, ayatipun nggih menika dasaripun kanthi surat Al-Baqarah ayat 210. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu udkhulu fis-silmi kaffah wa la tattabi'u khutuwatis syaitan innahu lakum aduwwun mubin. Artosipun ya ayyuhalladzina amanu eling-eling wong kang padha iman kabeh. Udkhulu padha mlebu sira kabeh fisilmi ing dalam Islam kafatan hale sempurna. Wala tattabi'u lan aja manut sira kabeh khutuwatis syaitani ing dalan-dalane setan. Innahu sak temene setan lakum kedue sira kabeh iku aduun dadi musuh mubinun kang nyata. Paham Bu? Paham Pak? Makna ayat ini pun nggih menawi sampun paham nggih kula leren mawon pun paham. Artinya ketika kita masuk Islam ini ayo bareng wis kabeh ya broke kan awake dhewe dibroke nang ngono kabeh. Mulai dari pelajaran kita mengambil pelajaran yang Islam. Mulai dari makan dengan cara makan Islam. Jangan seperti artis yang sering menampilkan ototnya itu. Pura-pura ya masuk, saya nggak bilang pura-pura masuk Islam gitu jadi mualaf. Wah banyak yang bersorak-sorai para netizen kerso nggih Pak Bu nopo menika netizen menika penggemar dan pendukung nggih. Nanging wonten zaman sak menika disebut dengan netizen. Wah banyak yang bersorak-sorai. Nah kemudian setelah beberapa lama berlalu saya suwi penggemar ya biasa wae. Akhirnya pun apa? Kembali lagi dengan sikap seperti dahulunya. Yo biasa wae. Ini salah satu contoh yang tidak kafah. Nah, pun sebagai dasar saklajengipun. Wonten ing surat Al-Isra ayat 18. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qur rabbi adkhilni mudkhala sidqin wa akhrijni mukhraja sidqin waj'alni min ladunka sultanan nasira. Wa kullan dawa sira Muhammad rabbi do pengiran kula adkhilni mugi panjenengan mlebetaken dhateng kula fi mudkhala sidqin ing panggenan mlebet ingkang leres. Wa akhrijni lan mugi panjenengan ngedalaken dhateng kula mukhraja sidqin ing panggenan metal ingkang leres. Wa ja'ali lan mugi panjenengan dadosaken dhateng kula milladunka saking ngarsa panjenengan sultanan ing penguwasa nasira kang den tulungi. Nah ini menjadi doa biasanipun menawi badhe pindah rumah. Nah, atau yang pejabat mau pindah jabatan, wah ini rencana ada mutasi, kabar beritanya mau ada mutasi. Dur do barbar donga. Pinipun donganipun Rabbi adkhilni mudkhala sidqin
wa akhrijni mukhraja sidqin waj'al li min ladunka sultanan nasira. Cemplung oleh berita panjenengan pindah wonten pundi Pak? Wonten Treten. Alhamdulillah. Nah, alhamdulillah wong dalamipun sekitar. Ditemukan di Treten nggih alhamdulillah wong dalamipun sekitar ya, Kecamatan Treten. Utawi dalemipun Bojor nggih alhamdulillah. Nek sing dalemipun mriku Tembarak Perjuangan nggih. Kados Pak Saifur Rahman menika nggih ditempatkan di Wonoboyo 2 periode, sekarang ditempatkan di Pringsuran. Nggih alhamdulillah. Itu salah satu contoh. Nah, kemudian dari sini kita bisa tarik kesimpulan jur apa to sing dimaksud kafah jur mlebu nang dalan sing sempurna niku napa to? Ternyata satu adalah yang dimaksud kekafahan itu ada di ranah tauhid. Napa Pak Bu? Ada di ranah tauhid. Tauhid itu apa? Akidah. Tauhid itu apa? Pengesaan kepada Allah. Harus satu, nggih. Mboten pareng aku yo salat ning aku yo isih nglakoni wiwit. Prisa Bu wiwit? Ya. Pada waktu itu saya masih kecil gitu, wonten acara ingkang ritual menika rutin bertahun-tahun. Menapa menika? Kirap Songsong Jaya negara ngirapake napa menika? Nggih payung. Niku nggih. Itu ternyata bentuk salah satu bentuk dari kesyirikan. Ingkang paling banget sinten menika? Ya, para pejabat yang sudah punya pengetahuan tentang ini. Arep piye mangkat yo kok kaya ngono, ora mangkat kok yo engko dicorek gitu, bisa dimutasi, dilorot gitu. Ini yang paling perang di sini adalah para pejabat. Oleh karena itu penting sekali untuk kita memberikan edukasi terus kepada pemerintah. Yang seperti ini tidak baik, yang seperti ini baik. Nek Pak penguasa, kita tidak sebut siapa, Pak penguasa yang seperti ini namanya sudah di luar tauhid untuk tidak dilaksanakan. Yang seperti ini masih dalam rangka mengagungkan asmaul. Silahkan. Nah, ini penting sekali. Tugasipun sinten? Kita semuanya mempunyai tugas. Mboten namung para pejabat tidak. Kita semua mempunyai tugas. Sing kula nggih gadah tugas ngeten niki panjenengan nggih gadah tugasipun terus pundi? Getok tular karo masyarakat. Ora kena sing niki. Nah, sing dadi Pak RT tansaya gitu menawi wonten rapat RT kedah memberikan pencerahan kepada warga RT-nya. Sing dadi ketua PKK gitu nonton sedoyo. Ini dalam rangka apa? Kita menjalani Islam secara kafah. Yang pertama adalah ranah tauhid. Berat apa? Enteng ini cetok koyo ngono paling pun satu ingkang kali dalam rangka beribadah kita harus berkafah. Semuanya peribadatan itu harus tertuju kepada Allah, harus dengan dasar tertentu. Rasulullah nate ngendikaaken bilih sok sinten kemawon ingkang nglampahi ibadah laisa alaihi amruna sing ora ana perintahku bahwa raddun mongko kuwi bakal ditolak dening Allah. Man amila amalan laisa alaihi amruna bahwa raddun. Kanthi menika wonten kriteria, wonten ketentuan dari usul fikih. Nek ngono sing jenenge ibadah kuwi itu pada dasarnya semua bentuk peribadatan itu dilarang kecuali yang ada perintahnya. Oke. Itu dasar
dari bentuk ibadah. Semuanya dilarang kecuali yang ada perintahnya. Yo saiki dhewe gawe ritual apa ibadah bareng-bareng nyembah karo Gusti Allah ning aja nganggo salat. Apa nek ora nganggo salat, ayo nganggo bentuk liyane jo gawe apa sampean usul apa ide apa. Parang apa bener niku? Tidak boleh. Nah, ketika belum digariskan tentang sholat yang 5 waktu itu, apa yang dilakukan oleh para nabi dan rasul ya sesuai dengan kapasitas dan kapabilitasnya masing-masing. Rasulullah Rasulullah setiap malam melakukan zikir karena belum ada perintahnya yang harus dilaksanakan seperti ini. Belum ada perintahnya. Mila saking menika nalikanipun Nabi Muhammad badhe dipun utus dados rasul, menika Nabi Muhammad nembe nglampahi napa? Tahannus wonten ing gua Hira. Tahannus niku napa? Menjauh dari keramaian dunia, menyendiri di gua Hira. Sedina sewengi, rong dina rongi, telung dina telung wengi, nganti pirang-pirang dina gitu mriku terus pokoke aku arep menghindar saka keramaian dunia arep golek. Nek jaman sakniki ditameti dening tiyang ingkang kejawen golek wisik. Wisik itu bisik. Itu zaman dulu, zaman Rasul. Nah, kemudian Allah memberikan mucal datang kita. Gitu. Saiki carane salat, Muhammad. Shollu kama raaitumuni usolli. Salate yo pripun Rasulullah ya shollu salat kowe kabeh kama raaitumuni. Ora muni gitu. Raitumu ni marang ingsun sebagaimana kamu melihat saya gitu. Usolli. Aku lagi salat. Bila salat pun Rasulullah menika ra dijahar anggenipun maos donga. At-tahiyyatu lillah was-shalawatu wat-thayyibah. Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alayna wa ala ibadillahis sholihin. Tuki sak piturutipun. Ngantos-ngantos sahabat ngertos apa sing diwaca kaya ngono kuwi. Nah, ini salah satu contoh. Nggih. Itu dalam rangka beribadah. Jadi ibadah itu harus kafah. Dasaripun menapa? Semua bentuk peribadatan menika dilarang kecuali yang ada perintahnya. Benten kalian sedaya perkawis donya. Semua perkara dunia ini diperbolehkan kecuali yang ada larangannya. Mila wekdal semanten nalika dereng wonten perintah untuk menjauhi khamr. Umat Islam minum khamr biasa. Karena belum ada perintah, belum ada larangan untuk menjauhi khamr, itu belum ada. Maka ya biasa, ya do minum, bareng ya bareng wis do leren, wis do sadar do salat, nggih. Mila wala taqrabus sholata wa antum sukara ingkang paling sepindah menika ayatipun. Nek kowe arep salat aja mabuk utawa nek kowe dibalik gitu. Nek kowe dalam keadaan mabuk, aja nyedai salat utawa aja nglakoni salat. Itu perintah yang pertama. Berarti mabuk boleh saat itu. Saat itu. Nah, sabibaripun wis do kabeh turun perintah lagi. Ya ayyuhalladzina amanu innamal khamru wal maisiru wal azlamu wal ansabu wal azlamu rizsun min amali syaitan fajtanibuhu. Nggih. Kan do ketono sira kabeh. Sing jenengane perjudian khamr, gitu panahan, undi nasib. Wis sak wadyabala kuwi mau kabeh termasuk napa rizsun. Najis min amalis syaiton. Nah, kanthi menika dados dasar nek ngono mabuk ora kena. Nek mabuk ora kena berarti ngombe khamr ya ora kena. Lah khamr sak kanca-kancane apa wae dumugi sak menika wonten sabu-sabu, wonten mulih wonten obat apa niku pil ekstasi, pil koplo lan sak piturutipun kok ngono kuwi bentuk-bentuk saka khamr dan turunannya.
Ini salah satu contoh, salah satu yang membuat ternyata itu dilarang oleh agama. Oke. Setunggal kali. Ingkang angka 3 dalam rangka apa kafah itu? Kafah dalam rangka bermuamalah. Muamalah menika napa? Muamalah itu dalam rangka bergaul. Bergaul itu apa? Bisa juga dalam rangka berdakwah bersama-sama atau dakwah secara jamaah. Ini lebih ngomong ngeten niku kita. Ini dalam rangka kita berdakwah secara berjamaah. Ada pertanyaan boleh? Ustaz, kalau kita baru bekerja, kemudian pekerjaan kita itu dalam rangka juga untuk mendidik anak-anak muda atau generasi muda kita, itu termasuk dakwah apa tidak? Padahal kita mendapatkan gaji di sini. Saya jawab jelas. Oke, jelas. Berarti kita yang berkecimpung di dunia pendidikan atau yang berkecimpung di dalam mengelola pendidikan, dados wonten sing dadi gurune ya ana dadi penguruse. Ora dadi penguruse ya dadi donature. Sedaya niku wae nggih. Ora dadi donature ya apa? Tapi dadi tanggane. Artinya apa memberikan dukungan kepada pendidikan itu sama-sama dalam rangka mendidik generasi muda. Apakah itu dalam rangka berdakwah? Iya. Toban jelas. Bila saya menikah, monggo sarang-sarang kita giataken malih. Ini ternyata apa dalam bermuamalah kita ini. Kita harus kafah. Semuanya harus apa? Tertuju kepada Allah. Diniati apa? Diniati karena Allah. Tertuju kepada Allah, diniati karena untuk Allah. Nah, bila saking menikah, mboten pareng menikah. Saupami nggih kita lidalite anggenipun kita ngelola pendidikan. Estu menika. Tidak boleh kita secara leha-leha saja, nggih, secara kerambiakan wae sepenting mlaku mboten pareng. Kula anggenipun ngelola generasi muda wonten ing lingkungan kula niku nggih namung enten beberapa lare ingkang turun ngaos ya ora apa-apa. Tak sangoni bekal apal-apalan. Apalan hadis, apalan donga. Tambah melih tak ajari maca Quran. Maca Quran rada lancar tak warai terjemahan, terjemahke Al-Qur'an. Kula menawi terjemahaken Al-Qur'an menika tak potong-potong. Saumpami menika nggih ayat wau. Salah satu contoh. Ya ayyuhalladzina amanu. Pun kula kate, pun kula kenake nek ana ayat ya ayyuha artine he eling-eling. Lah, wonten malih alladzina amanu. Nah, alladzina kuwi artine wong-wong akeh aman kang padha iman kabeh. Suatu ketika mendapati ayat itu amanu apa Mas? Wong-wong iman kabeh. Nah, artinya sudah tahu. Kemudian ada kata waman. Waman apa? Lan sapane wong. Nah, ini artinya apa? Pelan-pelan kita masukkan. Pelan-pelan kita arahkan generasi muda itu untuk bisa memahami Al-Qur'an. Syukur bacaane apik, nerjemahake ya pinter. Terjemahan ini harus didasari. Didasari apa? Kebiasaan. Kalau orang terbiasa menerjemahkan, insya Allah dia akan paham secara tekstual dan kontekstual. Tapi kalau tidak dibiasakan, nggih mboten mudeng-mudeng. Biasanya aku maca terjemahan sing wis dadi. Sing wis dadi niku contohipun menika, "Hai orang-orang yang beriman, masuklah kamu ke dalam Islam secara keseluruhannya." Sing muni masuk lagi sing ndi? Nek mboten nate napa? Mboten nate nerjemahaken mboten paham. Sing muni masukkan sing ndi? Mboten ngertos. Karena kita pernah terbiasa membaca satu. Ini salah satu contoh. Maka mila itu sebagai upaya saya dalam rangka mendidik generasi muda. Nah, mriki wonten SMP, pundi malih wonten SD, wonten MI lan sak piturutipun, bahkan Muhammadiyah sudah
merambah ke dunia pesantren. Dalam rangka apa itu? Dalam rangka mendidik generasi muda. Milo terus pundi? Kita yang semangat, kita yang semangat. Ini adalah amanah yang diberikan orang tua, para wali itu untuk memberikan pendidikan yang baik. Pun berbet apa dari SMP menika? Sampun nggih. Alhamdulillah. Artinya kalau pendidikan itu sudah masuk, ini satu kanugrahan wonten ing masa-masa ini. Karena banyak yang masih belum berani memasukkan para siswanya. Ini amanah, amanah apa? Untuk dikelola, jangan dibiarkan saja. Nah, caranya piye? Ya dikelola. Wis sumene diwai amanah ora tau digandani. Sumene diwai amanah ora tahu dikelola, diberikan pendidikan yang bagus, diberikan uswah hasanah yang bagus. Ini namanya apa? Tidak amanah. Bila saya menikah monggo dalam rangka kita kafah dalam bermuamalah, kita juga semangat dalam rangka melaksanakan atau mengelola amanah kita, baik itu yang berada di pendidikan, di dunia birokrasi, di dunia perdagangan dan lain sebagainya. Oke, semangat nggih menika nggih? Semangat. Karena apa? Apa yang akan kita tinggalkan itu ya kenang-kenangan itu. Wah, biyen ya kaya atau diwarai kaya biyen mengelola pendidikan dan luar biasa sekali. Kayak buah karyanya iki. Ini salah satu kenangan kita yang akan dipamerkan ke hadapan Allah. Pak, panjenengan menika riyen ngelola sekolah nggih, pami zaman benjang nggih. Sekolah panjenengan pripun? Nggih pun tak nggih mawon pripun angel kabeh dikelola kok nggih. Tak kula nggih mawon. Jan niki pripun nggih mlampah ning mboten? Betul saya. Jangan yang seperti ini. Semoga kita sudah dalam rangka berusaha semaksimal mungkin mengelola apa yang diamanahkan kepada kita. Oke, ini penting sekali. Monggo kita lajengaken. Ingkang salajengipun untuk kafah yang terakhir kali ya adalah dalam rangka kita bergaya hidup itu harus kafah, ada aturan mainnya. Sak menika kathah nyuwun pangapunten menika kaum hawa ibu-ibu. Niku mboten ibu-ibu sanese sing teng mriku tidak. Yang sering ngaji. Kula aturi preso. Sak menika kathah desain busana yang didesain ini sebagai busananya orang Islam. Tapi bahannya didesain untuk bahan yang bukan busana luar. Preso Bu? Preso Bapak? Nek Bapak paham ya? Agar melampah-melampah teng pundi Pak? Rada seger menika nggih. Nah. Niki nyuwun pangapunten nggih ibu-ibu nggih. Kedah panjenengan ngertos. Banyak busana muslimah yang didesain sebagaimana ini busananya muslimah. Tapi maaf, bahannya bukan untuk bahan yang dipakai di luar. Panjenengan nanti pirsa ya, Mbak. Lah ketoke wajune yo apik saka dhuwur jan lurus ngeten niku nggih. Tapi kena angin sedikit membuat badannya, lekuk-lekuknya terlihat sekali. Niki nggih kula priatos. Bila saking menika monggo panjenengan ingkang pangertos jur kaya apa sing iso ora ngetokake. Monggo panjenengan pados piyambak. Karena apa? Ini ada misi. Misi siapa? Misi orang yang tidak suka dengan Islam. Yo gawe klambi, yo ketoke Islam. Ning yo kaya ngene iki. Salah satu contoh. Salah seorang dosen UMM Magelang menika gadah rencang. Rencang menika ternyata seorang Katolik, orang Surabaya. Nah, dosen UMM itu cerita kalian kula. Aku duwe kanca Mas, wong Katolik. Ternyata dia seorang pengusaha baju muslim. Jadi pun ngeten iki, Pak. Seorang pengusaha baju muslim tapi seorang Katolik. Karena desainnya kok rada mambu-mambu rono ya, ora salah dhewe. Gitu sing gawe kono. Nah ini kemarin kita dihebohkan dengan kaos yang
tulisan Arab ungelipun terus pundi? Abana fil jannah. Napa? Wahai Bapakku yang berada di surga. Kalimat siapa ini? Seperti ini. Nah, kalimatnya Nasrani menika. Bapakku yang berada di surga. Napa dia di bapak yang mriko? Ini salah satu penyesatan. Mila napa kita dalam bergaya hidup kita harus jeli. Yang seperti apa? Yang seperti apa? Langkung-langkung menawi kita ngangge alat menika, nggih. Napa niki Pak panjenengan dosa kagungan. Nggih. Saiki cah cilik ae lincah. Cah bayi niku nek diwehi kaya ngene jan senenge pos. Ini mereka yang bergelut di bidang ini sangat lihai sekali menampilkan iklan-iklan yang tidak pas sebenarnya. Beberapa waktu yang lalu kalau kalian sesama anggota PDM bincang-bincang wonten ing kantor PDM. Lek bincang-bincang terus saiki jajal ya Mas, dibuka nganu browsing, kita browsing. Setelah browsing seperti ini aja buka, ternyata dibuka. Begitu tengah-tengah muncul iklan. Iklannya masa langsung kita scroll gitu. Kok seperti ini ya? Zaman sekarang yang di browsing tentang hukum Islam, tapi iklannya ya iklan pribadi yang sangat pribadi sekali yang bisa ditonton oleh seorang diri. Nah ini, ya, tidak boleh dipertontonkan oleh orang lain. Dan itu lagi payah kalau upami lebih presentasi ngeten iki. Jadi presentasinya online, tiba-tiba muncul iklan seperti itu, mau gimana? Tahu bilang mindali apa ngeten iki. Ini salah satu contoh. Kenapa? Ya mereka dengan bebasnya, dengan adanya teknologi ini, dengan bebasnya mereka memasukkan apa saja. Wonten ing Facebook, wonten iklan, ada pasar di situ. Pasar wae golek barang opo mau wonten. Barang sing mulai barange napa niku konsumsinya orang Islam, konsumsinya orang mukmin, ada semuanya. Tapi di tengah-tengah seperti itu juga masuklah barang-barang yang lain yang menawarkan syahwat, yang menawarkan wis pokoknya seneng. Itu karena apa? Pasar bebas. Mungkin ini yang dimaksud dengan pasar bebas. Dan pembeliannya pun bisa secara langsung online, tidak ada orang lain yang tahu. Teko paket kita ujug-ujug. Tok dalan pun Pak ini. Oh ya, betul sini. Niki Pak, kirimanipun pun dugi. Oh ya, tanda tangan erek-erek sudah kita transfer langsung. Lek buka nang kamar orang di sopo-sopo barangnya kaya ngene apik jebul-jebul. Piye rasane? Oke. Nah, ini salah satu contoh zaman sekarang pasar bebas. Artinya pasar bebas itu ya pasar online ini sekarang, bukan pasar offline. Nek pasar offline pun mboten bebas mulai. Wong arep dodol barang sing ora kena didelok wong wis ora kena teng mriko karena pasarnya offline harus dilihat banyak orang. Tapi kalau pasar online bisa saja. Nah, ini salah satu contoh. Maka apa? Dalam bergaya hidup kita harus hati-hati. Zaman sekarang juga zaman pas sangat bukan menawi dipun wastani zaman edan. Nah, ini ngeten iki. Nek zaman rumiyin menika menawi bikak kitab niku nggih kitab dan murni gitu. Tidak ada kitab, tidak ada iklannya. Nek sak menika bikak kitab saged kitab online. Tiba-tiba muncul iklan. Ini salah satu contoh. Mila dalam bergaya hidup, marilah kita bergaya hidup secara Islami. Mulai dari pakaian, pakaian yang Islam itu kayak apa? Sopan dan menutup aurat. Orang disebut ke bahannya apa? Wabil khusus kepada yang putri-putri nutup aurat, orang tidak memperlihatkan lekuk-lekuk tubuh monggo aja dibalut karung nggih monggo gitu. Sing penting ora ketok. Ingkang kakung-kakung ajeng monggo ajeng mangke pakaian sing kados putih yang jelas tidak yang sopan, sopan tidak memperlihatkan aurat, luwes, pantas. Ini salah satu contoh dalam gaya hidup.
kemudian gaya hidup lagi gitu. Dalam rangka kita menjalankan Islam secara kafah ini apa? Gaya hidup berbelanja. Sak menika kathah tiyang ingkang bangkrut awit dos pundi? Jebul-jebul garwane putrane sering berbelanja online menggunakan kartu kredit. Entek-enteke bapakne sing kobol-kobol bayari kartu kredit. Kathah menika, Pak. Kula gadah rencana nggih nembe bangkrut menika wingi wadul kalian kula. Kula mboten nanglet tapi kok cerita kiambak gitu. Ayo tak rungokke. Oh, ngoten ya hati-hati. Ngoten to niku jawaban kula. Nah, wis pripun? Montore kadung digadekke. Mulane kok ora tau numpai mobil, perkara mobil wis digadekke. Ge bayari napa? Ge bayari kesenangan-kesenangan yang hanya dinikmati sesaat. Gitu. Pancen nggih sakmenika jamanipun jaman gampil niki aja gampil-gampil tenan gitu. Arep tuku mie ayam gampang, tuku onde-onde gampang, teng putike mawon gampil gak enten tik engko teko mie ayam bayar. Nek njur sithik-sithik jajan, sithik-sithik ngentekke duit ini yang bahaya. Semuanya tersedia. Ayo monggo pinter-pinteripun kita memanage diri untuk kita bergaya hidup dengan gaya yang Islami. Ya, gayane wong Islam niku pripun? Ya ta'alum ngeten iki gayane wong Islam niku. Mari kita hidupkan suasana ilmu. Suasana keilmuan itu kita hidupkan dimanapun kita berada. Lebih-lebih di masjid. Masjid ampun namung dados tempat jamaah salat ya. Tempat wiridan tidak. Tapi masjid mari kita jadikan tempat untuk menimba ilmu, untuk mengkaji ilmu. Nah, ilmu nopo? Banyak sekali ilmu yang harus kita timba di masjid itu. Apa boleh? Boleh sekali. Ini suasana keilmuan. Suatu saat, kula niku nate ngejai lari-lari alit, lari-lari usia SD. Usia SD belum saat itu ada yang SMP, ada yang SMA, tapi banyak yang SD. Kula jak wonten Jogja, tak piknike gitu, ragati bareng-bareng karo jamaah masjid. Pak nika ajeng piknik wis kono nya, tak sangoni ngampun. Mungkin iki nggih ajeng tumbas buku kangge bacaan. Oh iya nya tak sangoni. Sangon. Dugi Yojo mriku kula lebetaken wonten ing piknikan, bar saking piknikan doleren domam bareng-bareng njur tak culke tenggen. Pundi niku? Isna Gramedia ning sebelah Malioboro. Taman Pintar ada shopping. Nah, shopping nggih, pasar buku. Wis kono golek buku sak karbu engko tak bayar. Ternyata apa, Bu? Tidak ada satupun yang dipegang. Milih apa? Enggak tahu. Milih apa? Enggak tahu. Orang harus yang dipilih. Ini namanya apa? Memprihatinkan sekali. Artinya apa? Keilmuan kita dipertanyakan. Wong Islam ora tau golek pengetahuan bahaya. Generasi muda saat ini seperti itu. Tapi ketika mereka diberikan HP gitu, wah langsung lincah. Padahal masih banyak yang harus digali. Ini salah satu keprihatinan kita, yaitu minimnya literasi kita, minimnya bacaan kita, minimnya ilmu kita. Sehingga dengan dicabutnya ilmu itu maka semakin suram kehidupan manusia karena jauh dari ilmu. Gantos-gantos Malik bin Dinar menika nanti ngendika ngeten. Sakumpama ana asu kuwi kok njur dilus-lus dicepahi, njur diwenehi buku. Paling ya wong diilati tok, bar kuwi ditinggal. Ning nek umpamane asu kuwi diwenehi balung, mesti balung kuwi arep dicopoti. Mbok-mbok ora entek. Inilah gambaran manusia. Begitu juga orang-orang yang tidak tahu dinamakan dengan as-sufaha, orang-orang yang bodoh tidak tahu. Mereka diberikan kitab itu tidak akan mengambil
karena tidak mampu untuk membacanya dan juga tidak ada kemauan untuk membacanya. Apakah kita akan menjadi seperti anjing yang hanya menggigit tulang, dagingnya ora, ini malah balune. Ini lagi panjenengan menika gambaran seperti itu. Nah sekarang ini sudah masuk zamannya. Monggo sareng-sareng kita getol malih ingkang sak menika sampun yuswa 7 dosa, monggo sareng-sareng do graito yo aku wis 70 ning semangatku tetep 22. Sing swidak nggih ngoten, aku semangatnya kaya 22 menggebu-gebunya dalam rangka seperti itu. Nah, monggo kita lajengaken. Nah, ternyata langkah-langkah untuk menuju kafah itu yang pertama adalah meningkatkan kualitas keimanan secara pribadi dan berjamaah. Mari kita tingkatkan keimanan. Ngaten menika. Kita pupuk keimanan, bareng-bareng yo ngaji, bareng-bareng yo ono isine. Nek dhewean yo ono isine. Ingkang salajengipun kita tingkatkan keilmuan. Mila Islam menika erat kaitannya dengan ilmu, nggih. Menawi wonten tiyang alim kok ora tau dicedhaki niki ingkang salah sinten? Lah kita. Nggih, ada orang yang pintar kok kenapa tidak didekati? Yang salah siapa? Ya kita. Orang alim sudah mau berusaha mendekat tapi ternyata kita menjauh. Ya yang salah siapa? Ya kita. Mila Allah nanti ngendika nggih. Innallaha la yaqbidul ilma intiza'an min ibadihi, walakin yaqbidul ilma biqabdil ulama. Allah kuwi ora arep ngangkat ilmu saka kawulane kanthi langsung diangkat les ilmune cabut jan dumadakan dadi bodho. Mboten. Tapi Allah itu mengangkat ilmu di dunia ini dengan cara mewafatkan para ulama dan ahli ilmu. Maka terjadilah keprihatinan saat itu ketika di zamannya Umar bin Khattab, wah ini ternyata para sahabat yang hafid Al-Quran sudah banyak yang meninggal. Kemudian dengan cara apa kita melestarikan atau menjaga Al-Quran ini? Kemudian ditulislah Al-Quran itu pada zaman Umar bin Khattab. Kemudian juga ditentukan tahun untuk umat Islam. Baik umat Islam ya ora ndek tahun nek kaya ngene carane. Nah piye? Umat wong zaman dahulu sudah ada tahun Masehi, sudah ada tahun nggih. Lajeng mboten namung Masehi, tahun Cina pun sudah ada saat itu. Nah, saiki Islam ya kudu ndek tahun. Wah, kemudian dirundingkan gagasan tahun itu. Ada yang mengusulkan sejak Rasulullah lahir. Wonten mengusulkan sejak diutusnya Rasulullah. Tapi ternyata yang paling dipersetujui nggih menika dilaksanakannya hijrahnya Rasul. Mila saking menika dipun wastani tahun Hijriyah karena dimulai hitungannya dari apa? Dari hijrahnya Rasul itu. Nah, mila saking menika dipun putusaken itulah tahun 1 Hijriyah. Lah menawi nama-nama saking bulan itu sudah ada sejak zaman dahulu. Allah sampun panci sampun memberikan ya sasi ana Muharram, Safar lan sak piturutipun nggih mugi Dzulhijjah nggih lan sak piturutipun menika. Wah, menika ternyata tahun-tahun itu kan sudah ada nama-nama itu dan hari pun juga sudah ada ketentuan dari Allah itu. Mulai Yaumul Ahad dumugi Yaumus Sabat atau Yaumus Sabtu, hari Sabtu itu sudah ada sejak zaman dahulu. Nah, hitungan tahun Islam lajeng menentukan nek ngono tahun 1 Hijriah ya taune pas dhewe bareng-bareng hijrah karo Rasulullah ning Madinah. Nah, ini salah satu apa? Dalam rangka kita menghidupkan suasana keilmuan harus ada hitungannya. Majelis taklim seperti ini harus ada. Lajeng meledos pundi?
Mari kita giring anak-anak muda kita, mari kita giring generasi muda kita untuk mengenal keilmuan. Siapa yang akan meneruskan perjuangan ini kalau bukan anak-anak muda? Bila belum senang ya, memiliki antar mas-mas, ya mas-mas cilik terus. Ini dalam rangka apa? Kita melestarikan keilmuan. Jangan sampai mereka tidak tahu ilmu. Oh, niku ingkang kedua. Ingkang nomor 3 terus pundi? Yakin bahwa ternyata umat Islam atau kita ini mempunyai musuh. Nek dhewe ora yakin duwe musuh, dhewe tenang-tenang mawon. Dhewe ora duwe saingan ya tenang-tenang mawon. Mulane Islame piye? Ora usah kudu kafah ora apa-apa, wong dhewe ya aman wae. Nggih to? Ora kudu tenanan ora apa-apa. Nggih. Mergane ya aman-aman wae. Sok dosane dhewe sare ditebus karo sang penebus dosa. Nah, saiki wong nglakoni dosa ora masalah, engko anggere sare tekan patine yo tebus. Wah, ditebus, gawe surat pernyataan gitu. Wah, mungkin sudah dari pengurus memberikan truk ya, sampean wis tak tekake kono karo Pak penebus dosa gitu. Nah, tenang wae sampean. Oke. Tidak, tapi ternyata apa? Kita ini mempunyai musuh yang banyak. Salah satu contoh musuh kita ya jelas mereka para Yahudi dan Nasrani itu tidak akan mungkin mereka bersahabat dengan kita walaupun hakikatnya sebagai tetangga kita, walaupun hakikatnya sebagai teman kita. Tapi yakinilah mereka itu musuh kita. Jangan sampai kita beranggapan nek ketemu kancane sing padha-padha wong Islam itu jan jijik banget nek karo sing ki aku jan ogah. Amur ketemu sing ngene ora apa-apa, kae malah nganu kok malah ngrewangi sithik-sithik batu kok. Jangan sampai pernah kita mengatakan seperti ini. Punya keyakinan seperti ini. Nek sekolah nang sing kene ki ora apa-apa. Mergane kok ngekeki kebebasan. Nek sekolah nang sing siji ke jan aturane ra karu-karuan. Padahal ku ya Islam. Nah, jangan kita punya anggapan seperti ini. Doronglah hati kita untuk selalu mencintai sesama Muslim. Oke, ora terus sing kaya koyo kaya Islam. Kayak bangane dhewe. Nah, harus punya seperti ini. Nek sing kaya apik kae. Ning yo kowe ngerti yo, kae musuhe dhewe mergane apa? Beda agama. Kae nyembah Gusti Allah. Kae nyembah liyane. Nah, ini tanamkan kita ini tetap punya musuh. Oleh karena itu, karena kita punya musuh, maka kita harus waspada. Nah, karena kita sudah waspada, maka kita bisa meningkatkan kualitas. Kita bisa meningkatkan kapasitas. Yo, saiki bareng-bareng kita menika sampun dipun amanati, kita gadah sekolahan. Kita pupuk sekolah ini untuk menjadi sekolah yang nomor 1, sekolah yang unggulan. Acara ini terus pundi mungkin dipun bincangkan di lain kesempatan. Kula nggih diamanati menika. Ting manding sampun gadah amal usaha napa siji masjid. Loro napa tekan. Arep kaya ngopo kula nembe merangkak menika. Merangkak iku terus pundi? Kula melangkah saiki ke bina ustadzah ibu. Kita bina, kita geladi supaya apa? Islamnya benar-benar berilmu. Nah, kun es berilmu satu frekuensi mudah. Bila yang paling bahkan menika napa? Kita harus menyamakan misi dan visi. Visi kita harus sama, satu frekuensi. Nek bergerak di frekuensi 0, berapa iki sami gitu. Aja sing kene frekuensi 10 sing kene wis 20 ora nyanda. Nek dipadake sik ayo bareng-bareng. Jangan karena keduniaan kita menjadi beda frekuensi. Oke, contohipun apa? Sahabat Ali bin Abi Thalib, sahabat Umar bin Khattab, sahabat Abu Bakar As-Siddiq, sahabat Utsman bin Affan. Sing paling kere sinten menika? Ali bin Abi Thalib menika. Tapi dos pundi di mata Rasulullah, apakah ada perbedaan? Tidak ada. Karena apa? Satu frekuensi. Sing sugih ya ora rumangsa sugih, sing kere ya ora rumangsa kere. Kita sama, hanya cara mencari nafkahnya berbeda ini. Mila monggo nggih, kita yang sudah diamanati oleh Allah ini sebesar ini
kita samakan frekuensi, kita geladi yang ada di sini ini untuk bisa menjadi sama visinya. Nanti setelah visi itu sama, maka insya Allah akan bisa bergerak dengan derap langkah yang seirama. Gerak maju. Ayo, anane ki yo, ayo karo, ayo, ayo. Ojo sing pusing ngene iki wah sampean. Yo ayo yo kono, wis kono. Barang sing arep do melu-melu kok pusing sampean jo melu kae. Ini namanya penggembosan. Nah, penggembosan menika wonten bab piyambak nggih. Niku ada etika dakwah berjamaah. Pernah saya sampaikan di kuliah subuh yang lain. Ada etika-etikanya seperti itu. Pun ngaten kemawon ingkang saged kita aturaken Bapak Ibu sedaya nggih. Ingkang paling akhir monggo sareng-sareng kita wala tatabiu khutuwatis syaiton. Wis kuwi mawon. Ojo nganti dhewe iki melu langkahe setan. Semoga kita selamat di dunia wal akhirat. Mohon maaf yang sebesar-besarnya. Akhirat billahi bisabilil khair. Nasul minallah wa fathun qarib. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.